¿Qué piensan ustedes de esto? Mira, aquí te muestro cómo quedó la instalación de un equipo de 18.000 BTU y un equipo de 12.000 BTU. Como te puedes dar cuenta, aquí está nuestra segunda unidad y nuestro equipo funcionando correctamente. Si quieres instalaciones como esta, no dudes en contactar con nosotros. Recuerda comentar, compartir y seguirnos.